heɗotaako ɗi notification ji ka page an ɗo no maapi. Haray musiddaaji ko payko saare ngal, paygal labangal. Nantungal innde paygal ngal nanda e ɗeya payle. Haray lan hiwro on taw lanɗo siɗon e jam nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon. Onon e wondiiɓe mon e jaatigiiɓe mon e musiɓɓe mon. Haray non ko artiri lan ɗo tawo, haray saare Konakiri nden niɓɓitiri wa ndu ko funeeru an ɗo. Ɓawli kis. Konakiri manque d'électricité. Min ni on capital ngal way wa ndu ko funeeru an ɗo. Way wa ndu ɗo ɓawlugol niɓɓiti kis. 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 Min ni on. Way wa ndu ko funeeru an ɗo. J'avais mis alerte. Avant aujourd'hui, j'avais dit, ils vont couper le courant parce qu'ils sont coupés Dalaba, Mamou, Labé. J'avais mis alerte. Vidéo no existe, mo ka nder page an ɗo. Haray non, courant on coupé il y a 3 heures de temps. Pour moi, comme j'ai reçu l'information, j'ai pensé que c'est une coupure comme habitude. Awa ɓe holli. Ko paani no gasa waɗo jonte ɗiɗi, jonte tati woni membinaade ɗo. Konakiri, Mamadou Sile. Mi anndi ke info, c'est bon. Awa jawa, yo mi wolo haala. Mamadi Doumbouya ko naatani ɗo kon. O yaltay e nder birdi birdi makko on. Parce que si courant coupé e capital ngal, haray jooɗe heɗo ɗon. Ko feƴƴata ko. Ɗo waɗa innugol jama o yaltay hannde walla janngo. Menen men accata fus, kala ko fewndi Konakiri men informa en. Kala ko tawi, à l'instant T, ko ɗum fewndi ka nder capital Conakry. 1 heure de temps, 2 heures de temps, vous serez informés. Min mi accata fus, rien absolument. Et puis je vous informe en temps réel. Haray jama. Non. Allô. Ay na fi on empêche ay la wowlugol ko fewndi ko. Mais ça, c'est quel comportement ça? O wawata empêchude waale maayo. Si ɗon faala. Menen info jamen ɗin ko ton iwrata. On noddata ɗo interrompo. O yii, téléphone ji no woodi ka waɗiree direct. Eyo, naa mi blogueur um, waɗo on birdi birdi de. Kono sikku ɗon, ɓooyi ko njanɗaa ga. Aha. Donc, haray ko anndintingol o, naa wi'ugol ko quartier walla ko commune. Ko Conakry fop, capital ngal fop courant coupé. Ɗum ɗo ko panne générale. Naa wi'ugol. Allô? Allô? Accee. On va la, aɓe mi holla o numéro ji wonɗi la ɗiɗo, ko numéro ji lagine to. On va la ka mi anndi jama on courant ala. Mi wala mi woni ministre de la sécurité de, comment on appelle? Wala mi woni, jama ɓe faala ka mi wowla ko fewndi ko capital Conakry. Sendite. He, jama, en yaltinay ko fewndi ko. En yaltinay ko fewndi kon Conakry. Min ni on, on gaynaali. Acce. Allô? Oye. Ah, ko quartier on mbo wonɗa? Lambanji. Lambanji kadi courant alaa? No kuppude, no waɗa yolto yalta. Ah, ko yolto yalta courant ji ɗo ni arde, kuppay woni a ka kuppay few. Jama. Mi haalani on payne adden ka terrain. Kala ko dimbi e capital ngal. Mi addanay on. Habbe noddire nga kadi. Ɗo ko terre à terre koy, ko wonɓe ɓen Conakry confirmanta on. Wanaa min de. Ko wonɓe ɓen Conakry, parce que min, na birdi birdi. Ah, accu an wardu gollan haala yiway. Ah, ay na fii. Min mi yiɗaa soldaajo an mo gollata few. Argol ɗo tu woro wala. Min sa addata information en temps réel, na ya sonja. Ko terre à terre. Min ko ya addu info ji ɗin few no duwa ɗum. Na ya ar ɗo waɗa birdi birdire. Ok. Abbe mi sooda crédit. Menen ko ni? Golle amen ɗen, na golle birdi birdi. Haray jama kapital ngal niɓɓiti, pit, noddiren tele matoto kadi. Ɓe wowlana on kay ton, ton ɗi kupi. Awa Konaakiri mi haalanno Mamadi Dumbuya. Na ko marsata. Ee Allah. Awa haray ko saati kon no laati. Laati net. Menen ɗo sa ari a humpitoto. A humpitoto net. Yo, nodden, nodden, nodden ɗo oo ɗo annden si kuran no ka quartier maɓɓe. Ah. Abbede. Allo, Fori. Kuran no ka quartier mon? Min Paykun Saare. Onon kadi kuran alaa quartier mon? Jama, min na birdi birdi koy. Na birdi birdi. Ko terre à terre. Ko terre à terre. On anndi, min na créegol besoin, min ko flagrant. Ɗo ko terre à terre. Si min ni on, ñande kala min no Mamadi Doumbouya paakinaama, anndi ara o paakinaama. Donc, noddiren kadi quartier goo. Sendite jama, si are non bombarden ɗo. Aha, si ɗi artaali ɗo haray ata nannaki. Haray ata nannaki. Yes. Ah. Ah, bappa. Awa ko saati kon no laati. Ah, ko saati kon no laati few. Hakkunde an e Allah, haɓɓe nodden o garanjo ɗo kadi landoɗen mo telen ka ɗuma maɓɓe ton. Sendite may, ko son timmi goy may. Voilà. He, oɗo kay. An o addata information en temps réel, ɓuttinanan. Min ko soldaaɓe am ɓen. Allo? Onon kadi ka quartier mon courant alaa? Ah, courant alaa few few. An kadi koye quartier on mbo de wonɗa? Kippe ɗo. Eh, ko Kippe wonɗa, centre médecin? Ah, Kippe ɗo, Busala. Awa, onon kadi ɓe windi o resansama. Ok. Non, mi faami ko en faamondiri, patron. Awa, ɗon en nantondiri. Ɗon kadi courant alaa. Jama ɗo ko terre à terre. Terre à terre. Ɗo wanaa yaha yiltito. Si infoji ɗin no feƴƴude ko yo jaɓu. Ok. Nodden ko teli mile mema. Konakiri e courant o waynondira e woni. Ɗo na sinuwaa jom may. Non, kono oɗo kadi ko layifuujo ni quoi. Hakkunde e Allah. Wona nela o numéro plus. Ah, s'il vous plaît. An ko honno wonɗaa lan sonjirde ni? Ça va, ko honno wonɗaa lan noddirde ni woro wara? Hiɗen ñawlondiri goɗɗum? A wela ngiran, a wela, mi rasi noddude ma ba, honno e ɗo? Ko, iɗa yiɗimmi? Goongaaji ma ɗi mi wella welɗo, wallahi. A noddi lan ɗo a jokkindiri woro wara, woro wara, hari ko honno faalɗaa? Mi naata woni ba, en direct ba, mi iwra kono ma rek. Ah, merci beaucoup, nani. Sikkana Dumbuya nel ma ka? Ko Dumbuya nel ma ka na Dumbuya? Ah, ok, ah, merci. Naari ko noddata mi ɗo kon fof ko innugol ko hiwragol la. Min lan feƴƴinande yimɓe ɓen informe courant alaa e saare nde. Courant coupé e saare nde. Woni noir, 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 noir. Kono habbe mi confirma ɗo e quartier ji ɗiɗi. Si mi ara yewtugol non. Min ko min woni paygal saare goy. Si min mi on mi jiccinay laɗɗo o jiccoto. Dangereux. Min. Ibaka. Iɗa yaarude matoto. Habbe lan. Abbe yaare matoto. Yo. Téléphone mobile de votre correspondant est... Oɗo haray téléphone on déchargé. Nodden oɗo hannde. Oɗo kadi numéro on alaa feƴƴude. Bede. Be. Ta ɗaano, min ni on Konakiri na yon ɗaano. Honku téléphone ma ndun alaa way? A yiɗa o yiɗa ɗaano. A yalti golle e société on. A yalti. Sabu na min si mi naɓi on ka terrain on gollaali tun on yahay. Hi? Alaa ko ɓuri sattude tuma combat nodda soldaajo hara himo ɗaani. Si tawi non ko atantani, na ara maayi. Min mi yiɗa o soldat birdi birdi. Ah, si non ka terrain mo noddi on a nenklen dey ko yo ƴettu. Kono soldat o ni wasi leydi ndin no ɓutti. Haray ɗum ko haaju mon goy. Aha. Ɗum haray ko haaju mon no. Ari ga, ari, an kadi ñoƴƴi ɗon ara. Nodda oɗo mi annda kan kadi si ɓuranno kama. O kalum ɗo mi faala humpitagol si kuranno ton, kono soldat ɓen ton fof no ɗaani. Hee, a ƴettayno tun inna kuran ala. Joɗɗon e ɗaanagol. Yeah, yeah. Ok. Y a pas de problème. Ok. Ino ga buy kuran ala ko maɓɓe goy. Yo, électricité on coupure générale. Générale goy. Générale. Haray ko ɗum mi faala on anndintinde, musiddaaji an. Voilà. Ok. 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 Adda ɓee ɗoo kadi humpito. Ah, jama, haray hino ga piiji tawayɗi. Acci. To mi nodda Gers ɓe am ɓen Conakry, mi lanndoo ɓe courant sino quartier ji men. Ah, on confirme courant ala? Courant no ka quartier mon? Min Paykun Saare. Eh, na ɗum mi lanndi ma, min si courant no ka quartier mon? Courant ala? Quartier mo wonɗa on, courant no ton ka ala? Ah, ok. Awa en jooni. Lankipe, lankipe, en jooni lankipe. Awa, awa jama. Conakry fof confirme courant ala. Il y a pas d'électricité. Haray non, musiddaaji, on anndi, sa haalani ɗo yimɓe ɓen tawo, ɓe sikkay ko birdi birdi wonɗa. Haray non, iɗon anndi kontaraaji Kaleta e Sopiti, ɗum fof ko birdi birdi. E toroɗen Allah taw hara ko paanu mo wattotaako. Ko ɗum non taw toriɗe, hara électricité watta e saare nde, jaɓe amina. Mawɓe Telmile ko jooni mi lansi message, tore Allah. Ay Allah ko mawɗo, Mamadi Doumbouya no bewi. Mamadi Doumbouya no bewi bewre, tawde mo andi projet makko fof ko fenaande. O waawataa waɗangol la Guinée hay fus, rien absolument. Haray non, même a Hamdallahi. Jama toroɗen Allah, Allah ta panne répare. Électricité, tan Alpha Condé beto o fenira no sofiti e kaleta. Haray non jama, Mamadi Doumbouya o noddi jooni e o ministre jo ɗo. Ministre jo mo annduɗon, ministre de l'électricité on, haray ɓe waɗi mo hito, ala urgence. Haray non ɗon anndi AB Silla, haray ko kanko woni ministre de l'électricité. Haray non ɗon anndi Mamadi Doumbouya noddi mo jooni. Anndintindi mo yiɗaa saare nden niɓɓita. Ay non na rakkol makko on o baransa ka waɗa électricité. Haray jama, saare Conakry nden fokkiti ka hawni. Fokkiti ka tawata kadi no ŋalɗini. Jama no faalaago e addugol preuve ji ɗin. Eyo, ɓe Conakry ɓen, on jaaraama. Ah, onon kadi courant no woodi kadi yahi? Hakkunde ma e Allah, alaa matoto. Alaa matoto, ta bompa ɗo mawɗo. Mi anndaa, anndi menen, mon ko matoto ka, ɗuma ɗon jo. Matoto alaa? Alaa, min anndaa ko ɗum saare nden fokkiti ley jemma ɗo. Tawaano ɗaanoɗaa kan, immo joɗɗaa, abboɗaa, no gasa ɓe haɓɓa e woni Mamadi. Oɗo laati tun no piita cuuɗi yimɓe. Eyo, jooɗo ɓaaroɗaa, taɗaano dey soldat, wonɗo. Taɗaano. Conakry on duwaaka waalaade ɗaano. Ekkere Allah. E, jama, haray Mamadi Doumbouya, Jordan Condé o noddi AB Silla. Haray o wi'i ko honɗum kuppi kuuranji ɗin. Allah taɗi artu. Kuuranji ɗin Allah taɗi artu. Allah ɗi wonu ton. Tawa panne on c'est réparable. Tawa ka panne ɗo e capital ngal ko fanɗi fanɗi o, hay si ko lewru. Hara kuuran alaa e capital ngal, sina marɗo panne on chargeata téléphone. Haray ko ɗum woni ko torondira. Min non jama on landoto départ Mamadi Doumbouya. C'est-à-dire, c'est un faux type. C'est un bandit délinquant qui n'a aucun projet, sauf casser les maisons d'innocents. Donc, jama on no duwa faamude. Eyo, oɗo o même a Kundara. Jama fuɗɗaama ukkondireede. Eyo. Awa courant coupé e capital ngal fop. Ɗum o waawa waɗde Conakry. Ehe. Awa acce hakke, jama. E, ɗon nani woni haalde de. Jama on a remonta information tun ɓe sikka ko fenaande wonɗa. Na fenaande de. Min naami ɓen blogueur ɓe woloɓe birdi birdiire. Voilà. Haray ko torondirɗen jama. Ko toragol Allah, Allah ta kuuranji ɗin artu. Lagine, ko départ Mamadi Doumbouya au pouvoir. O yi Bassirou Diallo, ministre jo arrogant, haineux. Vous comprenez? O yahi o banti capitaine de police wi'eteeɗo Boubacar Souma. Banto wulngo, gifle kaɗo. O seeki mo banto. Fii tun, hara hiɓe neli ɓe yo ɓe yawkina pa yimɓe ɓe salo. Kono janngo e 20 heures, en aray décryptugol ɗum. Parce que on anndi fewndo ɗo, policier ɓe buyno ton. Ɓe inna ɓe yaw ka terrain, ɓe inna ɓe yaata, ɓe inna ɓe watta, ɓe inna ɓe watta ko nanndi e ɗum. Bassirou Diallo banti mo. Si ko min non wonno, Capitaine Boubacar Souma, a bantotaako lan mi ronka ma naadindirde. Inni ma yaccu ɗaanagol ka. Kuuran no matoto ka mon ka haala. Ko ɗum mi wolanno ma. Ko ɗum mi wolanno ma. Na min no ɓe kuppa e kuuranji ɗi e capital ngal. Ko kon ɗum waɗani ɗum non. E faala o ŋarnude aduna. Aray miɗo e direct, mi noddite tan ko anndugol ka quartier mon sino ton. Awa, Allah, Allah, merci. Merci, soldat. Lan hiwroji wango. Awa, mi yettinay. Eyo, oɗo o même a pita. Jama goonga no weli. Ko ɗum min numa sa abonnaaki e Prince TV e Paykun Saare Officiel a ŋalɗay. Jamaa miijitii ministre jo yo banto capitaine jo de police. Min mi jaɓataa tooñe. J'aime pas. Min si ko min Bassirou Diallo banti mo ɗum, o warayno lan. Bin si ko flingue mi jogiti, si ko menotte, kala ko mi jogi ɗum mi luuborta mo. Ndaare neɗɗo on. No metti. On Boubacar Soumaajo, ɓe noddii mo, wo o sustaa kadi justifiagol. No beppeeri ma, il faut tippu. Min wonno ma à sa place. Ko billahi wallahi tallahi ne. O wayrayno bantagol goɗɗo nden ñande. Parce que mi beebinayno mo vrai vrai. Mi beebina mo fii ko ministre. Mi beebina mo fii o ɓortotini. Mi beebinay mo haa tawata nde intervention ara mi lanci yeeso makko ngo. Ɓoro. Ara bantoɗa capitaine et puis chef jo kadi. Mais toi, tu te prends pour qui? CNRD on lancondiray. Billahi wallahi tallahi on lancondiray. On lancondiray vrai vrai. O mema Kindiya courant coupé. Adama. O mema Kindiya. Eyo, mema Labé, c'est général. Amen. A gonɗu wetta Conakry. Hakkunde Allah. Jooni non. Conakry hulɓinike goy. Billahi wallahi tallahi, Conakry est devenu grave maintenant. Eyo, oɗo o mema a Dabola. Mema Sanoya. Awa, accane ɓe, accu ɓe yaha fewndo ɗo. Accu, menen, jama, jama piiji no woodi. Oɗo o mema Koya. Ta nene aussi. Wo mema Kalum. Faa bela. Awa abe. Ɓe puucinte ɗo puucinande. Ɗum ɗo fof ko tournugol hakkille jama on. Fii taw wowlu fii durée de la transition o. Ko ɗum manipulation jano no yewtiri ɓaawo. Mi haalanoya on non ɗum janngo e 20 heures. Haray ko annditingol tun Guinéen ɓe ɓen d'être au courant, y a pas d'électricité. Donc, ɗiɗo piiji wata fewndugol ka capital, mi ronka on informude, hay si ko jemma, hay si ko e 2 heures du matin. Min ko l'heure 3 mi ɗaanto. Ko mi ɗaanto ko 5 heures, 6 heures, 7 heures. Plus tard 8 heures ara mi immike. Min ko ɗi l'heure ji ɗon mi ɗaanto. Wonde non lan ɗaano ñallal ngal si tawi hoore nden no poosi. Min tout le temps, chaque jour. No wayi robot, ronkata, haaɓata. Donc, haray ko ɗum, courant on, haray coupé ko Télimélé mema. Cuuɗi liɓete fof ko aduna ɗo sina Télimélé. Télimélé yo Conakry niɓɓutu pit, pit, pit. Pit, pit. Yo niɓɓutu. Saare nde yo niɓɓutu. Haray ko ɗum, musiddaaji. Mamadi Doumbouya a feeti. Ko non e façon laamu ni. Haray ko ɗum. Haray courant alaa. Haray ka gooto maako. Allo. E Kola Buñi e Boke fof courant alaa. Ɗum ɗo min anndaa, en anndaa kono ɗum ɗo woniri nan. Ko général, pays on fof. E ko pays on fof courant coupé. Mamou. A noddi Mamou to kadi kon ɓe wi'uma. Awa noddu humpitoɗaa, a waɗanaa mi liste fof addanaa mi nani. Dumbuya, Dumbuya, Dumbuya paani. Awa Conakry ɗe jooɗi habbi. Wo même la cimenterie. Laamu ko ni laamorte, ɗi maccuɗo. Minen baabiraaɓe ma. Min wowla huunde yedda, Lagine men naada e Lagine e crise. Ko Cellou Dalein sortata on ɗo. Haray iɗen heɗiti ɗo yo weetude ko watta ko. Haray courant on kupi. AB Silla meɗen habbi ma ka télé. Justification nani. Wo deele. Eyo, wo ay kiroti. Haray meɗen habbi résultat on jooni ka télé. Ara wolana men ko kupi courant ji ɗin. Janngo kadi welay. Haray ko ɗum. Mamadi Doumbouya, inchallahu. A wullini men, a liɓi men cuuɗi. Laamu maa ngun men déstabilisé. Ya, mi wona yeeso e ɓaawo, mi suuɗora. Hii, mi suuɗora no jale, mi suuɗora no fese. Jama. Ɓe wi'i on ko coupure générale, wo ko Lagine fof jooni. Na wi'ugol ko Koza walla ko Bambeto. Ko Lagine fof woni woni jama he. Wata mo kala accutu ko tawri ben mun kon. Ta accutu à 100%. Jama, suudu yahe Koose Telimile. Min dey ɗum ŋaɗɗinayno lam. Suudu Koose Telimile, saare Konakiri nden daɗa. Mi haalna ɗon petite histoire avant de dire au revoir. Mawɓe goo yewtuno lan. O ñande goo mawɓe ɓe conca. Poliisi wi'uno Kindiya, wi'ino yahande ɓe nangoya ɓe. Ɓe wi'i, "A, ko mi wonɗo ŋarande." Ɓe wi'i, "O ko ɓe yaltuno bimbi Kindiya no yaade." Ɓe yahi haa kiikiiɗe, haa lansara juula. Ɓe yahi haa 22 heures, ɓe hewto yaali Telimile. Hakkunde Alla. Ɗon, Telimile ɗon. A, baaba, ko wi'uɗon kon Telimile wanaa sama kala de. Ko Telimile. Hoore luuɓa. Jooni non ɓe wi'i ko hoore weliya, na birdi birdi. Donc, Fuuta memaama, saare Konakiri nden ɗaanoray wa dille. Haray ko ɗum, Mamadi Doumbouya non, haray o nodditi o ministre de l'électricité, jooni ko ɓuri yaawde. Haray o annditini mo, o yiɗaa saare nde waawa ndu kufunaaru an ɗo. O yiɗaa few. Wo o yiɗaa few. Wo a popo dara aussi. Accee mi wayno fewndo ɗo nani. Ja ko coupure générale. Ja na e capital ngal tun, ko général. Haray yo Allah ittu Mamadi Doumbouya e hoore meɗen. Musiddaaji, jokken goonga, selen birdi birdi. Haray ɗo, si ko ni, wo même a Kissidougou. Fabela. Capital. O Lagine, pays de rose, pays de diamant, pays d'électricité. Courant, courant hay fof. Acci mi yaa fewndo ɗo. Jamaare ko anndintingol on. Courant alaa. Ko ɗum ɗon tun mi arno anndintingol on. Haray o sennditay vidéo on. En annday kon no weetata ɗo e janngo. A nano a waaloto ɗaanoɗaa. Konakiri e sonsoli mum. Ko courant woodi. Awa jama yalte ka ordalje wifitoɗon. Yiɗi sa yehi Lagine, Konakiri mo yiɗa wara no jogiti ɗum wanno. No wifito. Watto débardeur um ko ni. He? Allahu akbar. Ndungu on kay no tawtude on ɗon. Awa, haray ko ɗum, ko ɗum jama. Konakiri ko ni wifitorte e fewndo ɗo. Hakkadi Yalla. Lagine, Lagine yewti nokku goo e laamo daama e ngal. E ngal ɗo, e laamo daama few. Courant kama. Haray jama, kala annduɗo courant alaa ka quartier mun no waawi commentude ɗo. Jonna men programme o. En yeeyay woni panneau solaire. Ɓe yewɓe panneau solaire itti hannde yo ɓe chéri nani. Oɗo o même c'est moi. A koloma. Awa. Yimbaya. Allah ta, mi torike Allah, mi fattike Allah. Allah ta courant arte Konakiri. Hay si ko lewru. Mais yiya ko feƴƴata ko. Kala marɗo panneau ta chargean goɗɗo. Kala marɗo panneau solaire ta chargean goɗɗo de. Hii. Coupure le colonel. Ɓe arani o goɗɗo. Oɗo wonata ɗo no jale, o wonata ɗo no fese. E ɓe matto to confirmi no neeɓi courant alaa. Donc menen men yayɗo oɗo o mema loola. O waray ko pays on fof courant coupé. Ko général. Haray ko ɗum musiddaaji. Lagine, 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 Lagine no hawni. Haray kala ko ñalli Lagine ko ɗo waalata. Janngo non en aray yewtugol fii o capitaine jo wiyeteeɗo Boubacar Souma. E metti lan vrai ko Bassirou Diallo banti mo kon. J'ai pas aimé. Donc, en aray kadi yewtugol janngo e 20 heures, inchallah, coupure courant on, ko on woodi ɓaawo mum. Donc, Labe, Labe ɓooyi ko ɗi kupa. Woni Labe, woni Dalaba, woni Pita, woni Mamou. Ɗum ɗon mi waɗino ɗum hay vidéo. Donc, Sopiti e Kaleta on no kali fewndo ɗo. Voilà. Awa, gasi. Wo cité avi, fop, fop kupi. Haray ko ɗum déviation. Mawɓe ɓe, e ministre jo mo dingirawi, ɓe inni o yaw o yaata. Donc, ɗin piiji ɗon fof en ngaray yewtugol janngo. Je vous souhaite une excellente soirée. C'était Paye Koussa. C'est juste pour vous rappeler, il n'y a pas d'électricité générale dans notre capitale guinéenne. Donc, ça fait pitié, ça fait honte au colonel. Donc, le colonel ne veut pas que la capitale va être noire comme ça. Accane men. Bye bye.